Manusia baru dikatakan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dia mampu menempatkan nikmat yang diberikan oleh Allah untuk taat kepada Allah. Nawerekki Puang Allah Ta'ala aje, madising mopa laipake jokka, nawerekki Puang Allah Ta'ala lima, madising mopa laipake makkatenni, nawerekki Puang Allah Ta'ala mata, madising mopa laipake makkita, nawerekki Puang Allah Ta'ala dua culi, madising mopa ripake marengkalinga. Ponco'na ada nawereng mopi Puang Allah Ta'ala tubutta makanja mopi. Yepa tu yasaki sukkuru, yekko tapakewi tubutta makkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada laoni mai pakkasse'i syahadatta, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rigau engkana pappakkasse'na asyhadu an la ilaha illallah, iyanaritu laipamegai sukkuru'ta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala yang berstatus sebagai Rabbil Alamin. Maka dalam penegasan pertama dalam suratul Fatihah adalah alhamdulillah, masse pappojie napunnai Puang Allah Ta'ala Rabbil Alamin, puanna sininna alangnge. Bil makna, itulah tanda kenapa parelluki sukkuru lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba melona laipakkasse sahada mammulatta, asyhadu an la ilaha illallah. Makkutoparo paimeng tomatoa malebbiku enrengnge silessureng malebbiku engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko purani laipakkasse asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engka namo nawereki teppe, na laisalaiwi bolata, laisalaiwi kegiatatta, laisalaiwi jama-jamang linota. Pada-padaki manguju gangka naratteta ri lalenna iyewe onrong mabbarakkae, itu adalah bentuk kesyukuran Allah masih memberikan kita kesempatan untuk hadir melaksanakan sebuah ibadah ritual yang sudah kita janjikan di hadapan Allah dengan kalimat bala syahidna. Maka selanjutnya yang harus kita perkuat, maka selanjutnya yang harus kita legalitaskan. Iyarega to makkada iya parellu toli pakkasse, iyanaritu syahadat maduata, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dengan cara bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mage passabarenna tomatoa malebbiki, nasaba iyaro nabitta adalah manusia yang dipilih oleh Allah, tori fittena, tori fileina, bahkan dalam bahasanya dikatakan tori tafi-tafina Puang Allah Ta'ala. Laipasisompung asenna ri lalenna syahadae, yekko Puang Allah Ta'ala statusna sebagai Rabbil Alamin, puanna sininna alangnge, maka status Rasulullah adalah rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Maka biasa engka pattaro makkedae, yekko meloki punnai seddi sewwa-sewwa, tapamegaiwi parengngaratta, sompata, sukkuru'ta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Saba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Elloko werekko, iko engka nawerekki Puang Allah Ta'ala nasaba makanja assompata, makanja isukkurutta. La in syakartum la azidannakum. Insya Allah natambengekki Puang Allah Ta'ala. Yekko engka tapunnai na meloki pakanjaki, meloki riamasei iyaro yappunna-punnaingnge, meloki salama iyaro yappunna-punnaingnge, maka pamegaiwi salawa'ta sehingga iyaro yappunnaiwi betul-betul lolongengngi pammase ri sese malebbina Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiku enrengnge silessureng malebbiku engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam satu surah di dalam Al-Quran, ada satu surah yang paling pendek yang hanya memiliki tiga ayat. Namun tiga ayat ini memiliki makna yang begitu luar biasa. Apa tiga ayat itu, Bapak Ibu sekalian sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah? Tiga ayat itu terdapat dalam surah Al-Kautsar. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Mega ladde'ni tu pappenyamengngi werekko assempajang nasompe puammu nennia karobako, yekko engka tau melo mappajari iko alena yolo illolongengngi. Ayat yang pertama, "Inna a'tainakal kautsar." Allah memulai dengan kalimat inna yang menegaskan bahwa a'tainakal kautsar itu betul-betul de itu nakkeda mega ukuranna rupa tauwe, tapi talliwa egana. Sama halnya ketika Allah mengatakan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Ketika Allah membahas Al-Quran dan malam kemuliaan, berarti itu adalah tidak ada duanya. Degaga pada-padanna. Dan tidak ada yang mampu menyamainya. Begitupun ketika Allah mengatakan, "Inna a'tainakal kautsar," menurut pendapat yang pertama, Al-Kautsar itu adalah salah satu telaga yang ada di surga. Seddi telaga matu ri lalenna suruga, nennia nigi-nigi minung iyaro waina telagae pura dena namadekka fiha abadang, mannennungeng, dena nengka namadekka. Pendapat kedua mengatakan, "Inna a'tainakal kautsar," mega ladde'ni tu pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Begitu banyak nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, termasuk idi engkae hadere ri lalenna iyewe onrongnge, tomatoa malebbiki. Mappammulaki alam arwah nafanyameng-nyamekki Puang Allah Ta'ala, alam rahim nafanyameng-nyamekki Puang Allah Ta'ala, alam dunia Allah memberikan kita mandat ri lalenna iye lino, nawerekki Puang Allah Ta'ala rekomendasi, idi mani bawang agi-agi melo tajama. Wettunna ri lalenna babuana indo'ta, Puang Allah Ta'ala jaming anreta meskipun degaga ijama. Puang Allah Ta'ala jaming inutta meskipun degaga laijama. Ri lettutta natampu indo'ta, Puang Allah Ta'ala jamingi kebutuhatta meskipun idi lapong ana ri laleng tampu degaga laijama. Tapi begitu keluar dari rahim seorang wanita, wettutta namessu pole babuana indo'ta, Allah memberikan kita SK, nawerekki Puang Allah Ta'ala wewenang, idi mani tega melo tajama. Makkelo-eloki, tomatoa malebbiki. Tapi tentu ada konsekuensinya. Iko lalenna kepengurusan, iko engka SK berarti engka tu matu monri laporan pertanggungjawabanna. Maka itu nanti kita perhadapkan kepada Allah di dalam, mulai dari alam barzah atau alam kubur. Setelah itu nanti di hari kemudian kita pertanggungjawabkan dan hasil pertanggungjawaban kita diterima atau tidak diterima. Egana pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala sampai dimulai dengan kalimat, "Inna a'tainakal kautsar." Mega ladde'ni tu naseng pappenyameng upaterimakko. Di antara sekian banyak nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga nellau Puang Allah Ta'ala ko idi, aga nasuro Puang Allah Ta'ala ri idi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fasalli," assempajakko. "Fasalli li rabbika." Assempajakki sompai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang hakikat apa, memang hakikat kita sebagai manusia, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hakikat kita adalah menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dengan melaksanakan sholat. Sempajang. Narimakkuannanaro tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Ta'ala, ada salah satu pendapat ulama yang mengatakan, manusia baru dikatakan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dia mampu menempatkan nikmat yang diberikan oleh Allah untuk taat kepada Allah. Nawerekki Puang Allah Ta'ala aje, madising mopa laipake jokka, nawerekki Puang Allah Ta'ala lima, madising mopa laipake makkatenni, nawerekki Puang Allah Ta'ala mata, madising mopa laipake makkita, nawerekki Puang Allah Ta'ala dua culi, madising mopa ripake maringkalinga. Ponco'na ada nawereng mopi Puang Allah Ta'ala tubutta makanja mopi. Yepa tu yasaki sukkuru, yekko tapakewi tubutta makkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Karena ibadah yang paling baik adalah ibadah yang dilaksanakan dengan anggota tubuh. Coba kita melihat, tomatoa malebbiki. Makkedaki malebbi sempajangnge, iyaro sempajangnge harus dengan anggota tubuh, minimal mata yang terbuka dan tertutup bagi orang yang sama sekali tidak mampu menggerakkan tubuhnya, yang sholat dengan menggunakan isyarat. Iko to mabbicara si puasa Ramalang, tomatoa malebbiki, maka yang melakukan adalah anggota tubuh yang menahan dari lapar dan haus. Iko to mabbicara si umroh, ya to mabbicara si haji, tomatoa malebbiki. Apakah itu ibadah umroh, apakah itu pakkasiwiang haji, pakkasiwiang umroh, yekko meloki sokku, kedua-duanya itu membutuhkan anggota tubuh. Namo de gaga laibaca, yekko laipajokka mui rokonna essa toni. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Segala bentuk ibadah yang diberikan oleh Allah, hakikat kita sebagai dalam penciptaan yang diberikan nikmat yang luar biasa, maka kita harus pergunakan tubuh ini menyembah kepada Allah, khususnya sholat. Karena di antara sekian banyak ibadah, itu adalah yang paling luar biasa sempajang. Pa iyatu sempajangnge, tomatoa malebbiki, pakkasiwiang luar biasa, pakkasiwiang keseluruhan, yarega biasa dikatakan sholat itu adalah ibadah yang totalitas. Salah satu misalnya contoh dikatakan, makkeda Nabitta, iyaro attawafekengnge ko gulilinna Ka'bae, yebara itu pada sempajangnge. Nasaba wajib engka jenne'na. Tapi aga bedana? Yekko mattawafe tauwe wedding mo minung, mattawafe tauwe wedding mo mabbahasa Ogi. Yekko mappuasai tauwe wedding mo ma-HP. Mappuasai tauwe wedding mo manontong. Mahajjiwi tauwe wedding mo manre. Okko poi tauwe wedding mo minung. Tapi yekko massempajangngi tauwe, tomatoa malebbiki. Massempajangngi tauwe, dena nawedding mabbicara, dena nawedding minung, dena nawedding maccarita, dena nawedding manre. Artinya apa? Segala ibadah-ibadah yang lain, yekko sempajang, yekko puasa misalnya, wedding mo laijama laingnge kecuali dua secara syariat, makan dan minum, maka essani. Yekko umrah misalnya, haji, yang penting kita melaksanakan rukunnya, essani. Tapi yekko sempajang, tomatoa malebbiki, harus betul-betul totalitas, mappammula cappa ulu, cappa gemme, lettu cappa kanuku, cappa lima, harus semuanya menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nawedding mattengnga massempajang tauwe sembarang najama, sembarang naita, sembarang nafigau. Maka itulah yang diperintahkan oleh Allah. Salat, fasalli li rabbika. Assempajakki sompai Puatta. Karena iyaro sempajangnge dua mitu pilihanna. Aga pilihanna, tomatoa malebbiki? Idi ga massempajang, yarega idi isempajang. Maka iyako makuttu-kuttuki massempajang, kutanaki ko aleta, tegaro ulebbireng, massempajang atau isempajang? Iyako meloki bicara sillempuna, iyako engka tau makuttu massempajang, samanna ha natajeng alena laisempajang. Iyako akkala melo ipake, tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki. Yang kedua, nasuro Puang Allah Ta'ala dari sekian banyak nikmat naberang lao ri idi, aga nasuro Puang Allah Ta'ala? Wanhar, makkaroba. Makkaroba, tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki. Kalau berdasar dari ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad darra'i." Mustina iro makkarobaki, De'na wedding laitajeng sogifi, tapi laitajengngi macenninna atitta, de'na wedding makkoro. Tapi weddingngi riasengngi akkaroba, yang penting meloki engka tu lalenna. Iyekko makkokkoe uleng Sulkaidah mani nappa tapikkiriki lo makkaroba, apalagi ko 2 juta seddi aseng, masuli memeng tu. Tapi ko mappammulaki uleng Muharram mappikkiri tomatoa malebbiki, mappammulaki uleng Muharram mattabung 5.000 rupiah sesso atau mattabuki 10.000 sesso, siuleng 300.000, yekko tamani uleng Syawal 3 juta tabungatta. Siseppulo miro sebbu sesso. Iyaro fattole'e masoli ellinna toleta. Megangngi tu tapakke mellie tole, megangngi tapakke mellie pulsa. Megangngi tu talliangngi bensin, yekko mattonga-tongki memang akkaroba. Anana SMP lagi, ko erengngi dui ta dua, ta 10.000, samanna de'na lo malai. Yekko de'na genne 20.000. Yekko iyaro melo itang, wedding maneng makkaroba tauwe. Yekko makkedaki sogipi, kita perlu tahu, tomatoa malebbiki. Iyaro Nabitta engka nengka wettu makkarobai 100 kajunna. Nabi itu berkurban 100 ekor. 63 alena gerei, 37 nagere Pangulutta Ali. Ada satu riwayat mengatakan bahwa iyaro Nabitta makkaroba 100 kajunna, taruhlah kalau bembe, hargana bembe e makkokkoe 2,5 juta. Yekko 100 berarti 250 juta. Dan semenjak adanya berita yang diberitakan oleh Allah melalui Al-Quran yang menceritakan tentang peristiwa kurban antara Nabi Ibrahim, Siti Hajar dengan Nabi Ismail, sejak saat itu Nabi tidak pernah alfa berkurban sampai beliau wafat. Tau-tau Nabitta makkaroba. Paling cedde nakkaroba Nabitta, dalam satu riwayat dikatakan dua ekor kibas. Dua ekor kibas. Ya, taruhlah misalnya ta 2,5 juta seddi, berarti 5 juta. Jadi, iyaro Nabitta minimal 5 juta duina tau-tau nafake makkaroba. Tau-tau ye. Padahal kalau kita ingin melihat, Nabi itu ditinggalkan oleh bapaknya sebelum lahir, ditinggalkan oleh ibunya umur 6 tahun, isalewi ko lato'na umur 8 taung, nappa umur 12 taung alena naddangkangeng alena, wettunna botting Nabitta nafubene Pangulutta Khadijah, maharnya kurang lebih 1,5 miliar. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Kalau kita merasa hamba yang memiliki tanggung jawab, hamba yang merasa bersyukur kepada Allah, bahkan makkeda panritata, yekko meloko mitai tanra-tanra attunru-tunrunna seddie tau massompa lao ri Puang Allah Ta'ala nennia makanja sempajanna, itai tanranna sempajanna yekko narapi uleng Sulhajji ri wettu akkarobangeng engka yasenna muttama. Saya tidak mengatakan iyaro tau de'na makkaroba maja sempajanna. Tapi engka panritata rampe salah satu tanrana makanja sempajanna tauwe, iko makanja batena makkaroba. Apalagi di iko kampotta Tana Wajo, tomatoa malebbiki. Saya berani mengatakan, idi okko Wajo de'na gaga sebenarna tau peddi. De' gaga tau peddi, tau masussami mega. Kenapa saya katakan demikian? Iko tau peddi rita, tomatoa malebbiki. Engka nalangi iko, mitaki data-datana yang penerima beras raskin, rata-rata engka motoro'na. Nero riasengnge pakkere, tomatoa malebbiki, oh, de'ga motoro'na. Jadi de'gaga sebenarnya di to mapeddi kokko wilayata, iye mega to masussa. Aga yaseng to masussa, de'pa nawedding melli motoro, napassani melli. Nappai motoro wedding nelli, napassani melli oto. To bangsana tennia tau mapeddi, tapi tau masussa. Yekko tauwe menre dalle'na, alena masara. Tega si rommala, tega si rommala, tega si rommala. Tau bangsana mana, tennia tau mapeddi, tomatoa malebbi, tau masussa. Magai? Anyameng-nyamengenna tauwe sussai, alena mato sussai alena. Yekko bahasa kasara'na, biasa ya ubaca ko monrinna oto tare'e makkeda, alena tamaki lasai. Artinya apa, tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Ta'ala? Kalau kita kembali dengan kalimat inna a'tainakal kautsar, mega ladde'ni pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala, maka itu akan menjadi tolak ukur kita untuk papole ri tellae sempajang, untuk massidekka ri essona alleppereng karoba. Karena satu riwayat yang disahihkan oleh Ibnu Majah mengatakan, na iya amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala ri esso alleppereng, siesso purana alleppereng, duangngesso lettu tanggal 11, 10, 11, 12, 13, Degaga co napoji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau maggere'e, yarega tau makkarobae. Bahkan dikatakan dalam satu hadis yang berarti, iyaro matu ko esso ri monri, na iya tau makkarobae, iyaro matu ko esso ri monri ifahadere'i bulu-bulunna olokolo nakkarobangnge, ifahadere'i, aga senna, kanukunna olokolo nakkarobangnge, ifahadere'i tanru'na olokolo nakkarobangnge. Yekko makkutanaki, manengka bulu-bulunna, manengka kanukunna, manengka tanru'na, mana tania daginna, mana tania kabuttunna. Hadis ini menandakan bahwa meloi makkeda Nabitta makkeda, sedangkan lagi bulu-bulunna iyaro olokolo muakkarobangnge engkai mancaji sabbi. Sedangkan lagi kanukunna engkai mancaji sabbi. Na iyaro bulu-bulunna olokolo akkarobangnge sibawa kanukunna, degaga gunana ko lino. Pa depa nengka to runtu makkeda, engka soalleppereng, engka mobbiki manre konro, konro kanuku sapi, degaga. Engka molliki manre bajabu, bajabu bulu sapi, degaga. Artinya, sedangkan yang tidak ada faedahnya bagi kita, itu pun akan terhitung sebagai kebaikan di sisi Allah, apalagi ko makkeguna memang. Bahkan satu riwayat juga mengatakan, yekko makkarobaki tomatoa malebbiki, yekko laigereni olokolo akkarobatta, yekko tetti ro darana, malessi darana, tetti lettu okko tanae, depa nalettu okko tanae iro darana, naddampengni dosa biccota Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu luar biasanya orang yang berkurban. Jadi mustinna yekko meloki maccueri sunnana Nabitta, iyena yaccueri. Apa Nabitta de nengka nasali akkarobangnge tau-tau. Yekko meloki mappikkiri tomatoa malebbiki, na de namasussai makkaroba te. Yekko ta 2 juta tomatoa malebbiki, berarti ta 200 mi sebbu siuleng. 10 uleng genne'ni. Yekko 200 sebbu siuleng, siagami sesso? Hanya kurang lebih 7.000 rupiah. Yekko 7.000 tatabu sesso, 200 ni 10.000 siuleng. 210.000 siuleng de taullei, tapi engka tau nulle muajai 5 juta siuleng. Cicilan karobana 200.000 siuleng de nulle wajai, tapi cicilan linona 3 juta, 4 juta nulle wajai siuleng. Artinya apa? Kenapa hal seperti itu bisa terjadi? Ada tumpang tindih ketika kebaikan kita tidak mampu. Nasaba de nengka to mappikkiri makkedai, ikko mateki matu isalai bolata, mateki matu isalai otota, mateki matu isalai HP solita, yekko mateki matu appalanna tu karobata tajakki. De nengka to mappikkiri makkeda engka nawerekki Puang Allah Ta'ala secara cuma-cuma, fakkita, farengkalinga, bicara, limatta, ajeta, iya manenna watakkaleta, gratis tu nawerekki Puang Allah Ta'ala, de nafakkamajaki. Mustinna iyaro mancaji mawerre'ki, pa mega to tau makkokkoe mawerre iko padanna rupa tau, tapi de namawerre ko Puang Allah Ta'ala. Masiri ko padanna rupa tau, tapi de namasiri ko Puang Allah Ta'ala. Napakalebbi padanna rupa tau, tapi de napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Mega tau tomatoa malebbiki sangat menghargai sesama manusia, tapi tidak menghargai Allah yang telah memberikan apa yang dia butuhkan. Maka dari itu, tomatoa malebbiki, yekko betul-betulki sukkuru piarai sempajatta, yekko betul-betulki sukkuru nennia meloki yaseng makanja sempajatta, menurut salah satu pendapat ulama, akkarobaki uleppemeng ri uleng Sulhajji, yekko de tulle tanggala 10 ri esso alleppereng, tanggala 11. Yekko de tulle tanggala 11, tanggala 12. Yekko de tulle tanggala 12, tanggala 13. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Patangngesso nawerekki Puang Allah Ta'ala wettu makkaroba. Patangngesso. Na iyatu akkarobangnge, iyanatu passidekka kaminang makanja. Apa iko pura laigere, engka to tawata, engka to tawana bali bolata, keluargata, engka to na tawana tau peddie. Pa engka to tu biasa makkeda ko makkarobaki de nawedding yanre, idi to makkarobai. Betul. Yekko makkarobaki de nawedding yanre, idi to makkarobai, yekko akkarobatta tinjai. Kada yekko itarimai polisi anakku, Puang, makkarobaka seddi sapi. Berarti de nawedding yanre, nasaba tinjai. Tapi ko makkaroba biasa mi, degaga masalah. Sepertiga bisa kita ambil. Yekko culaleta maggere sapi, tomatoa malebbiki, ternyata ero sapitta 60 kilo daginna, tawata loki mala sampai 20 kilo, degaga masalah. Yemi maja, yekko bembe takkarobang, tatiwi lo koro, tapodangi paggere makkeda gere sekka, ko pura ro billulangekka, yekko pura mo billulang, tiwi remmanekka ko bolai. Berarti massuro gere mi bembe musenna iyatu, de muakkarobang. Artinya apa, tomatoa malebbiku, enrengngi silessureng malebbiku engka rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Engka saisanna tomatoatta rampe makkeda, yemi tu to makkuraga, yekko tuo mofi. Iyemi tu to makkuraga, yekko madising mofi, yekko mateni matu, teddeng uraga meni, iyuraga meni bawang, belum tentu to tau risalaitta melo muragaki lao ri decengnge. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ويا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله تعالى صلى على النبي الكريم فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر